50% lang del total capacidad del Fourth Pillar Shrine, El Esperanzao acomoda. Cada vez en cuando tiene misa conduce na Fortaleza, siguiendo con la celebración del Zamboanga Hermosa Festival y Fiesta Pilar na venidero Octubre 12. Es el cosa confirma el administrator del Fourth Pillar Shrine, Father Ellery Roy Galvez, na entrevista este viernes aga. Asigun con Father Galvez, kay 500 devoto lang sila permiti entro na Fortaleza na cada misa que conducí para puede en buenamente seguir con el mga health protocols siguiendo na pandemia COVID-19 como lang ang social distancing. Pero ya sigura si Father Galvez kay nuay ko sa debe manlingasal mga devoto por causa prinsipya mañana hasta en Octubre 11, cuatro veces conduci misa na Fortaleza, mientras na mismo día del Fiesta Pilar ay conduci sila ocho misa para puede acomodar by batch con el mga devoto. Ya coordina también el Fortaleza con el Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology para darle kanila lugar donde puede hacer como waiting holding area del mga devoto. Para este año, celebración del Fiesta Pilar, ya suspende temporariamente el conducta del mga prosesyon para na buen estar del mga devoto. Imidya mo! El mga misa di aton siya ni kita kwatro misa from tomorrow up to October 11. Bale dos misa na morning and then dos misa in the afternoon. And then el misa di aton na fiesta gayot Sir Hill is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I do believe 8 este el todo. El di aton misa na fiesta. No, kabar el intervals, yan kita 1 hour, kabar kami lang man adjust aki kasi manada pa siyempre gente kay pero tamina kami Sir Hill kay LD aton ara is we have to follow na under kita na modified, no. So dali ka naton is 50% 50%. of our capacity. So 50% of capacity di aton is More or less. Usually aki ka naton Sir Hill is more or less mga pwede man kita man cater 1,000 to 1,200. Pero para ayuda kita, no, we decided na 500 yan ang seating capacity aki. Imidya mo! Pinimiento lang di Father Galvez con todo el mga devoto quien ay anda na Fortaleza para atende misa para numas viola con el mga health protocols. Mientras na aspeto de seguridad, ya coordina también sila con el Task Force Zamboanga e Philippine National Police donde tiene an augment 300 mga personahes quien mira el seguridad na Fortaleza. Imidya mo! Sige kita siyempre el mga protocol, no, na debe si entra aki using face mask and then pasa kita na thermal scanning and then the rest is tiyan man kita taman provide alcohol pero manada mga vivientes na takarga dila on sanitizer at alcohol, no. And then si hindi ka kita ki adentro Sir Hill, we encourage kayo kun el mga gente na si pwede akel to continue ang social distancing, no. Yan kita mga markings aki ase na Port Pilar even though na habla kita tapikura kita sige ko na sa faithfully, pero sabi man to sometimes na hindi ka kita pwede habla dayon na sa sige lente, no? Pero tapidi kita, no, tapidi kita na sige kita to na se kay amo sa el salva kita kunan otro pati salva tami kita gaten pamilya, no. That's right. Imidya mo! Mientras tanto, este también el mensaje o apelo de Father Galvez con el público, especialmente ahora pandemia COVID-19. Imidya mo! Hindi kita man discourage kun ustedes, pero si pwede kita man ayudahan niya lang at kita na maybe this is the time na akil ablangani kita na we become heroes by staying na di aton mga kasa, no. Kay para at least we will ano ba to, we will help na health sector kabay na security sector, no. And then si Tiyan naman ustedes time Beniya lang ustedes sa kina Port Pilar kay el Port Pilar di aton abierto man maski hindi lang Fiesta Pilar, no? Every day abierto le para pwede ustedes hacer ustedes rezo, hacer ustedes sindida del candela. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.